chaw mvuh laˇ, haˉ mvuh laˇ, mvuh laˇ, mvuh laˇ. Oˇ, chaw Laˇ huˍ, Laˇ huˍ awˬ chi le สาวจ้อยอีเวนต์ Chi teˇ maˬ awˬ hk'aw hk'aw hu a ve law. Chaw vaˇ tu geh caˇ ve le nyi shaˍ. Oˇ k'awꞈ suhˍ cawˇ a ve ceˇ. Oˇ lehꞈ hpu le chi ve awˬ laꞈ shaˍ hu a ve chaw paˇ ma le. Laꞈ shaˍ, oˇ paˇ ve awˬ k'aꞈ shaˍ, awˬ k'aꞈ shaˍ le chaw naˍ hpiꞈ, oˇ naˍ hpiꞈ kaꞈ mehˍ jaˇ. Nawˆ hk'e, chaw nawˆ hk'e le. Le yaꞈ shawˉ hk'aˬ chehˇ a ve naˉ yaꞈ shawˉ mehˍ. Mehˍ meuˇ nawˬ chehˇ a ve, mehˍ meuˇ nawˬ caˬ suhˉ awˬ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ chehˇ a ve le. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ chaw saˍ laꞈ yehˬ chehˇ a ve le, saˍ laꞈ tuˉ maˇ yehˬ le. Chaw teˇ hk'aˇ awˬ caˇ te chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ le caˬ suhˉ awˬ le chaw le, chaw paˇ shu ma heˆ caˬ suhˉ awˬ le chaw caˬ suhˉ hk'a yoˬ le. Awˬ piˍ hawˉ jaˇ law le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ le hk'e k'o kanˉ co g'a yehˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ awˬ chiˇ daꞈ jaˇ mehˍ le. Caˇ la mehˍ teˇ g'aˇ le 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 ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ k'o caˇ mehˍ jaˇ ve mehˍ le. Luˉ k'o le, le, OK cawˬ k'o law le. OK le teˇ pawˆ lehˬ, saˍ laꞈ kanˉ la mawˬ heˆ le ngaˬ caˇ heˆ k'o heˆ. Pehˇ loˬ. Le yaˇ miˇ, chi ngaˬ ve FC yaˇ miˇ ehˉ ceˇ, yaˇ miˇ nawˬ a viˉ hk'aˬ hk'e hpawˇ nyi ve le. Hk'aˬ hk'e hpawˇ mawˬ ve le. โทรศัพท์ hk'aw laˇ, โทรศัพท์ hk'aw laˇ, ngaˬ maˇ meh ve le. Yaˇ yehˉ teˇ moˍ ngaˬ ve FC yawˇ kaꞈ, โทรศัพท์ hk'aw laˇ. Le hk'e k'o yaˇ miˇ ehˉ teˇ moˍ le chaw le FC hk'e k'o chaw paˇ awˬ caˇ haˉ loꞈ ma ceˇ, chaw paˇ htaꞈ caˇ g'a caˇ g'a poˬ htoˇ chaw teˇ pawˆ ve jaˇ le. Haˉ paˍ mvuh laˇ chaw mvuh laˇ, haˉ mvuh laˇ, mvuh laˇ, mvuh laˇ. Oˇ chaw Laˇ huˍ, Laˇ huˍ awˬ chi le สาวจ้อยอีเวนต์ Chi teˇ maˬ awˬ hk'aw hk'aw hu a ve law. Chaw vaˇ tu geh caˇ ve le nyi shaˍ. Oˇ k'awꞈ suhˍ cawˇ a ve ceˇ. Oˇ lehꞈ hpu le chi ve awˬ laꞈ shaˍ hu a ve chaw paˇ ma le. Laꞈ shaˍ, oˇ paˇ ve awˬ k'aꞈ shaˍ, awˬ k'aꞈ shaˍ le chaw naˍ hpiꞈ, oˇ naˍ hpiꞈ kaꞈ mehˍ jaˇ. Nawˆ hk'e, chaw nawˆ hk'e le. Le yaꞈ shawˉ hk'aˬ chehˇ a ve naˉ yaꞈ shawˉ mehˍ. Mehˍ meuˇ nawˬ chehˇ a ve, mehˍ meuˇ nawˬ caˬ suhˉ awˬ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ chehˇ a ve le. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ chaw saˍ laꞈ yehˬ chehˇ a ve le, saˍ laꞈ tuˉ maˇ yehˬ le. Chaw teˇ hk'aˇ awˬ caˇ te chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ le caˬ suhˉ awˬ le chaw le, chaw paˇ shu ma heˆ caˬ suhˉ awˬ le chaw caˬ suhˉ hk'a yoˬ le. Awˬ piˍ hawˉ jaˇ law le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ le hk'e k'o kanˉ co g'a yehˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ awˬ chiˇ daꞈ jaˇ mehˍ le. Caˇ la mehˍ teˇ g'aˇ le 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 ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ k'o caˇ mehˍ jaˇ ve mehˍ le. Luˉ k'o le, le, OK cawˬ k'o law le. OK le teˇ pawˆ lehˬ, saˍ laꞈ kanˉ la mawˬ heˆ le ngaˬ caˇ heˆ k'o heˆ. Pehˇ loˬ.